friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that jitia bi moi notun videos khan halishe koile to apni khan to tai la notification pai jabo. Aji laga video te to kiman ta department para to notun updates khan to dishe based on entrance exam, admission aru interview, etu sab ke moikhan to detail te sabole ase. Apni khan ke moi request kuri ase that apni khan to etu video ke to skip nokuri kena to bhal para sabi, so that apni khan ke to eku confusions thakishe koile bi apni khan to apni la doubts khan to clear kuribo paribo. So let's continue. To apni khan etiya screen te dikha nishina moikhan first to CNTLS, that is for the selected candidate for admission. Apni khan kiman jon bi selected hoi jaise particular program karne, etu ke to moikhan sabole ase. To these are the selected candidates. Apni khan kiman jon bi selected hoi jaise provisionally, apni khan to admission kuribole paribo koina koi ase for the Center for Naga Tribal Language Studies. Aru etiya tahan para to kunba information di kena ase that online payment for admission fees for provisionally selected candidates can be done till 24th August 2021. Aru tahan para to etu link di kena ase. Aru apni khan ke etu kinika payment kuribo lage etu laga video bi moi banai di kena ase, apni khan jai kena tate para kuribole paribo. Aru apni khan to ekbar admission loi loise koile to apni khan to etu particular email address te to pathai dibo koina koi di ase. Aru apni khan kiman jon admission loi loise, apni khan laga admission fee payment receipt to apni khan to etu particular email address te to pathabo lage koina tahan para ete di kena ase. Along with that, apni khan laga email address aru WhatsApp number bi pathabo lage koina tahan para etu bi mention kuri di kena ase. So these are the information provided by the Center for Naga Tribal Language Studies. Etiya to moikhan to Department of Education la opor te sabole ase. To apni khan ete dikhi thakibo de Department of Education para to certain information to di kena ase for the provisionally selected candidates. Aru etu information to ki ase? First point te tahan di kena ase that selected candidates are informed to pay their admission fees through SBI Collect from 18 to 23rd August, failing which the waitlisted candidates will be accommodated. To apni khan kiman jon bi selected hoi jaise, apni khan ke to 18 to 23rd August bhitor te to admission kurina hoi jabo lage koi ase. Aru apni khan kiman jon bi fail hoi jai, apni khan laga list to promote kuri dibole ase for the waitlisted candidates. To apni khan la seat ke to waitlisted candidates khan ke to di dibole ase koina etu bi koi di ase. Tahan para to second point enka koi ase that 23rd August tok eku vacancies khan to bachi na thakishe koile to apni khan ke to notified kuribo koina koi di ase. Aru etu ke to university website te to upload kuribo on 24th August 2021. Aru selected candidates khan la naam tu tahan para portrait kura nishina apni khan to admission kuribole paribo koina koi di ase. Next point te tahan para koi kena ase that apni khan laga admission fee receipt tu aru soft copy of PDF document etu sob tu apni khan to etu particular email address te pathabo lage koina koi di ase on before 5 PM of 25th August 2021, so that apni khan laga allotment for roll numbers tu kuri dibo tahan para. Aru apni khan laga hard copy tu apni khan to ekbar classes khulishe koile to tate tu anibo lage koina koi di ase. So fourth point te tahan para koi ase that apni khan la classes tu 10 September etu para tu online mode para tu start hoi jabo koina etu bi koi di ase. Aru tahan para tu fifth point te koi ase that tahan para tu ekta online orientation program tu rakhibole ase through Google Meet or offline. The date shall be notified at a later date, which will be compulsory for all the fresher to attend. Apni khan kiman jon bi fresher candidates ase, apni khan tu attend kuribo lage koina compulsory kuri di kena ase. To last point te tahan di kena ase that apni khan kiman jon bi admission kuri loise, apni khan tu etu particular WhatsApp group te tu join kuribo lage on or before 25th August 2021 for further updates. So these are the selected candidates. Apni khan tu eligible ase for the admission in Department of Education. Aru waiting list te tu kiman jon ase, apni khan ke tu accordingly notified kuribole ase, apni khan jodi admission pabo na napabo. Now let's see for the Department of Zoology. To apni khan ete dikha nishina, tahan para tu ete notification dishe for the selected candidates which has been revised for admission to MSc program in the Department of Zoology, Nagaland University for the academic session 2021 to 2022. Aru tahan la total seats tu 27 ase koina etu bi tahan para tu di kena ase. Aru apni khan ke ekta information di dibo that 17 August 2021 apni khan etu time te tu ekta notification ulaise for the Department of Zoology. Tate tu kunba mistakes thaka karne tahan para tu notun revised list tu banaise aru tahan para tu upload kurina ase. Aru etu error thaka tu tahan para tu delete kurina tu notun tu tahan upload kurise. Aru etu la opor te moi etu video tu banai ase. Apni khan tu etu video hisab te tu apni khan tu download kurina tu sabole pare koina koi di ase. To etia students khan laga naam thaka hisab te tu apni khan tu eligible ase for the admission in the Department of Zoology. To apni khan laga naam hisab te tu apni khan tu admission kuri lobi koina etu bi koi di ase. Aru tahan para tu ete kunba information tu dikena ase, that is apni khan kiman jon bi selected hoi jaise, apni khan tu 18 to 25th August bhitor te tu admission tu kuri lobo lage koina koi di ase. Aru apni khan laga challan tu Itu email address te tu pathai dibi before 25th August 2021. Students khan kiman jon bi fail kuribo itu admission kuribole aro list pathabole, apni khan la seat ke tu waiting list candidate la upor te tu di dibole ase koina koi di ase. In case any vacancies arises, the candidates in the waiting list will be notified or informed on 26th August 2021. So if there is any vacancies arises, the department will inform the waiting list candidates and they can take admission after 26th August 2021. So this is the information provided by the Department of Zoology. Ita tu mohan tu Department of Teacher Education para tu ki information dise, itu la upor te tu mohan sabole ase. To apni khan ite dikha nishina Department of Teacher Education para tu already notified kuri dise, itu selected candidates khan la naam tu, tahan tu eligible ase ita tu admission lobole. Aru itu khan la naam khan tu apni khan screen te dikhibo pare. Apni khan laga application number, applicant's name, gender, category aru remarks hisab te tu apni khan la naam tu tahan para tu ete serial wise para tu di kena ase. To apni khan tu apni khan la naam tu sabole paribo aru apni khan tu admission kuribo lagibo. Tahan para tu ete important information di kena ase that between 18 to 23rd August tu apni khan tu admission kuribo lagibo through this link. Apni khan kineka admission kuribo lage, itu laga video bi moi banai di kena ase, apni khan tu jai kena sabole paribo. Aru apni khan laga original documents laga verification hobole ase in the Department of Teacher Education, Meriema Campus, Nagaland University, between 10:30 AM to 4 PM, between 18 to 23rd August 2021. To apni khan laga original documents karne to verification process tu jabole ase itu particular date te between 10:30 AM to 4 PM. Tahan para tu ete information tu di kena ase apni khan kine admission lobo lage, aru other informations khan bi apni khan ke tu ete dikhai di kena ase. Also tahan para tu ete certain informations khan tu di kena ase, apni khan tu itu tu puribole paribo, aru accordingly apni khan kiman jon bi waiting list te ase, apni khan bi 23rd August piche te tu tahan para tu inform kuribole ase, itu piche te tu apni khan tu admission lobole paribo. And regarding the commencement of classes, apni khan la tu 10 September 2021 para tu hoi jabole ase. Apni khan laga eku queries khan thakishile tu apni khan tu itu number te tu call kuri kena tu hudibole paribo koina itu bi koi di ase. Now we'll see for the Department of Psychology, tahan para tu ki information dise itu ke tu mohan tu detail te sabole ase. To apni khan tu ete dikha nishina itu tu Department of Psychology la ase, aru kiman jon la bi naam khan tu ase, apni khan tu selected hoi jaise for the interview. Apni khan la naam hisab te tu apni khan tu preparation kuribole start kuribi for the interview, aru tahan para tu ete online interview tu 19 August 2021 para tu loi lobo koina koi di ase. Aru tahan para tu ete koi di ase that students khan apni khan kiman jon bi psychology honours loise apni khan laga undergraduate program te tu apni khan ke tu directly selected kuri dise koina koi di ase, aru apni khan ke tu interview karne mata nai koina koi di ase. Apni khan kiman jon la naam khan tu shortlisted kurise interview karne, apni khan ke tu itu number te tu contact kuribi aru apni laga WhatsApp number bi tate pathabi koi ase before 12 noon, 18 August. Aru tate tu tahan para tu apni laga interview timing tu notified kuri dibole ase koina itu bi koi di ase. So this is the information provided by the Department of Psychology. Aji laga video te tu kiman ta department para tu notun update dise based on entrance exam, merit aru interview, itu sob tu moi apni khan ke tu detail te koi dise. Apni khan ke eku doubt thakishe koile tu apni khan tu comment section te comment kuribole paribo. Aru apni khan ke moi request kuri ase de apni khan tu moi la channel ke follow kuribi, so that kiman bi relevant information ase itu tu moi sob apni ke tu itu channel para tu dibole ase. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.